أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي زال تسلمت ف ورقاس نك سيدنا محمد، تزاليت ن ربي فلاس، نتا د تروى نس، د ويد اس يكان كرا، د يمدوكال نس، د ويد ات يتابعان، ار أس لي كلو يكران غ الدونيت. أيتما يستما، أيوا السلام ن ربي د الرحمة نس د البركة نس فلاتون. إيوا هايي راد داغ ديون منقور غ تسيوالين اد إغ يرا ربي. ليغ نيت ران داغ ساولغ س تنظامت لي زغ ن ساولغ، لي ينظم الإمام البوصيري، فلاس يرضو ربي تبارك وتعالى، يسم نس البردة. هايي دائما غ تالوحت تيس كراط، لي غ كيس يتالغ الإمام البوصيري، فلاس يرضو ربي، سيدي النبي محمد، تزاليت ن ربي فلاس. أيوا، بسم الله. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. لكل هول من الأهوال مقتحم. الشفاعة نون أ ياحبيب، أر ت كولو سكيلناي. الشفاعة نون أ ياحبيب، أر ت كولو سكيلناي. غ أس ليغ لان لهوال، وشكانين سيك ومان سيك. غ أس ليغ لان لهوال، وشكانين سيك ومان سيك. الإمام البوصيري، فلاس يرضو ربي تبارك وتعالى، لي ينظمن تنظامت اد ن البردة، أد اس يخلص ربي، يجازا س س وافولكي. البردة كلو تتكا يفولكيتن، كلو تتكا الحسنات. يبدا ت س تايري ن سيدي النبي، يزايد إما غ يزد يخف نس، أد ت ور تغلب النفس نس الشيطان، يزايد غيد لي غ نساوال غيكا، أر كيس يتالغ أرقاس سيدي النبي محمد، تزاليت ن ربي فلاس. يزايد كايكات الدور د ما ف يساوال. أشكو يسكر كيس 10 تلواح. كايكات تالوحت د أيلي ف تساوال. كان أفولكي لي يلان غ البردة يكوت. البردة أر تسكر الحساسية إ الوهابيين. كل الوهابيين هن أر اسن تسكر البردة الحساسية. أد اس وكان سفلدن، تيلي تجهجايت غ يمزكان نسن، تغلي tension غ تكويز، إزويغنت والن نسن، أر د تلوقنت تينزار نسن إ وامان. مكلي تسكر الحساسية إ يجديكن، نيغ د الغبرة، نيغ د كرا ن الحاجت، إ ويلي مي تسكر أتا. غيكان تسكر البردة إ الوهابيين. الإمام البوصيري، فلاس يرضو ربي تبارك وتعالى، لي غ ينا غ يوالون اد لي د نزري، النبي نغ نتان أر اغ يتنهو أر اغ يتامر، إغ ينا وايهو لا وهوي، أوال نس يكا الصحتي. إما ت ينا هو الحبيب. الحبيب يكا ت سيدي النبي محمد، تزاليت ن ربي فلاس. يكا حبيب ن ربي، د وحبيب ن لوما نس، غ الدونيت ولا ليخرت. راد ياشك وزكا ن ليخرت، لي غ را كلو يبيد ما يخلق ربي، يكا ت ين كيس الروح غ الدونيت، يمت. Ffuɣn-d daɣ zɣ lqubur-nsn, biddn ɣ unrar n lḥsab, a gis fukkun timukrisin, a ifk kra i kra, yamẓ kra dar kra. Ukan ɣaṣṣan ɣ unrar n lḥsab kullu ma igan lahwal, ula tikṣṣaḍ, ula kullu ma s tnnit ixcn. Is ɣinn iḥaḍr ɣaṣṣan, ur sul ssnn mddn ma rad lhun. Kulci ikṣuḍ, ur sul ikti yan yan ɣinn. Kaygat yan ar ittini: ixf-inu, ixf-inu. Ilwr kra ɣ kra. Ḥtta yan ur issn man aɣaras ra yamẓ. Tekcm fell-asn luqt, iḥawl-asn lḥal i kullu ma d-imunn ɣaṣṣan ɣ unrar n lḥsab. Nnan ad ftun s babat-nɣ Adama, ad t-in-nqddm s Sidi Ṛebbi, ad asn-irẓm aɣaras, yan iran ljnt yawi-t sis, yan iran jahannama yawi-t sis. Acku willi illan ɣ lemḥayn ɣaṣṣan ɣ unrar n lḥsab, nnan izd iɣ bddln lmakan, is ra nn-afn ɣilli s-ftan ifssus gis lɛadab f ɣid lliɣ llan, ɣid lliɣ biddn ɣ unrar n lḥsab. Nnan ad ftun s Adama. Ɣikann nit a ijran. Ftun s babat-nɣ Adama. Nnan-as: Nga-k-in s Sidi Ṛebbi, ḍalb-t a giɣ iḥnna, a ɣ-irḥm, han ɣikad iggut fell-aɣ. Tgit babat-nɣ, sawl fell-aɣ dar Sidi Ṛebbi. Inna-yasn: Uhu, han ur ufiɣ a fell-awn sawlɣ dar Ṛebbi. Nekkin rad ḍalbɣ Ṛebbi f ixf-inu, acku skrɣ ddnb. Riɣ ad t-ḍalbaɣ a yi gis isamḥ. Zayd-ad dar Nuḥ, ad diwn-imun a iḍalb Ṛebbi, ftun sis. Inna-asn: Uhuy, ḥtta nekki riɣ ad ḍalbɣ Ṛebbi f ixf-inu. Skrɣ ddanb ɣ tudrt-inu. Zayd-ad dar Ibrahim, Xalil Ṛṛaḥman. Nttan rad diwn-imun ad diwn-iḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ftun dars. Inna-asn: Uhuy, riɣ ad ḍalbɣ Ṛebbi f ixf-inu. Zayd-ad dar Musa. Han ar isawal s Ṛebbi, rad diwn-imun, ftun dars. Nnan-as-t, inna-asn: Uhu, rad ḍalbɣ Ṛebbi f ixf-inu. Ur ufiɣ ad diwn-munaɣ. Zayd-ad dar Ɛisa, rad diwn-imun ad tḍalbm Ṛebbi. Ftun dars, dar Sayyidina Ɛisa, nnan-as-t. Inna-asn: Uhu, rad ḍalbɣ Ṛebbi f ixf-inu. Ur ufiɣ ad diwn-munaɣ. Zayd-ad dar Muḥmmad. Han iga aḥbib n Ṛebbi, rad diwn-imun a iḍalb Ṛebbi. Ftun dar Sidi Nnbi Muḥmmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, nnan-as: A fell-aɣ tḍalbt Ṛebbi, ad aɣ-irẓm aɣaras, yan iran ljnt iftu sis, yan iran jahannama iftu sis. Hati ggutn fell-aɣ lahwal-ad n unrar n lḥsab. Ḥtta yan ur issn mani mmi iga. Ɣikad nrja nnig-ik niri a sik nḍalb Ṛebbi a ifsi timukrisin-ad, issifsas fell-aɣ taẓayt-ad n usi. Inna-yasn Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as: Ɣikad iga winu, ifka-yi-t Ṛebbi, ana laha, ana laha. Tamukrist-ad nekki ar ra stt-ifsi, ifka-yi-tt Ṛebbi. Isrs nnit Sidi Nnbi ignzi-ns, isjd i Sidi Ṛebbi. Inna-yas Ṛebbi tabaraka wa taɛala: All agayyu-nk ya Muḥmmad. Ɣid ur igi adɣar n rrukuɛ ula ssujud. All agayyu-nk. Ayenna iyi-tḍalbt fkaɣ-ak-t. Inna-as Sidi Nnbi: Ya Ṛebbi, lɛibad-nnek rẓem-asn, sserxu fell-asn, kaygat yan d yins is trit tawit sis. Ɣikan nit a ijran. Ɣ ssaɛt-ann iggwiz lmizan, rẓmn iɣarasn, win ljnt d win jahannama. Izayd limam Lbuṣayri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: دعا إلى الله فالمستمسكون به، دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم، مستمسكون بحبل غير منفصم. Iɣra ɣ s uɣaras n Ṛebbi, yan tikkan hati yumẓi. Iɣra ɣ s uɣaras n Ṛebbi, yan tikkan hati yumẓi. Aɣaras lli iɛdlan, amẓat akk gis kkatni. Aɣaras lli iɛdlan, amẓat akk gis kkatni. Aytma d istma, qad daɣ ɣ ɣanct ad nn tassaɛt-ad, ar daɣ tassaɛt yaḍna, mnqqur daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli f nbidda ɣ tessaɛt-a. Iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.